Mon Dieu, que vous semblez Marie, mélancolique. Ne prenez point cet air pour le moins dramatique. À qui le dois-je aussi? Serais-je à l'origine du désenchantement, du chagrin qui vous mine? Si tel était le cas, j'en serais trop confuse et vous prierais, monsieur, d'accepter mes excuses. Croyez bien qu'il n'est pas dans mon tempérament de blesser sans raison, tout gratuitement. Mais voyons, cher ami, pourquoi vous excuser de m'avoir, selon vous, aigri, désabusé? Je ne puis accepter ce vibrant témoignage de votre modestie. C'est un trop grand hommage que généreusement vous daignez bien m'offrir. Et si l'un de nous deux devait se repentir, ce n'est certes pas vous, mais moi-même vraiment qui vous ai tout à l'heure approché gauchement. Je nie la gaucherie dont vous faites état. Quand bien même elle en fût, je n'en ferai point cas. Oublions, s'il vous plaît, ces phrases fortuites. Je suppose, Cypris, qu'en tantôt vous me vîtes, que votre incursion n'avait point pour objet la critique impromptue de votre seul sujet. N'aviez-vous point l'espoir de me dire autre chose, un espoir ébranlé par ma froideur morose? Certes, quand je vous vis, je m'apprêtais alors à vous faire un aveu. Mais fallait-il encore dominer mon courage et braver mon audace? Si je fus maladroit, veuillez m'en faire grâce. Poursuivez, mon ami, c'est bien trop d'élégance. Puisque vous m'y poussez, j'obéis, je me lance. Je ne sais quelle flamme en mes veines ce soir se diffuse, maligne, à mon grand désespoir. Mon sang ne fait qu'un tour et ma poitrine éclate, quand j'admire, étourdi, vos lèvres écarlates, que le velours discret d'un sourire entrebâille, laissant jaillir les feux du scintillant émail, où s'échappent les sons d'exquises mélodies, les arpèges fluets de votre rhapsodie. Et comment ignorer vos divines prunelles? Peut-on les oublier, ces saphirs où se mêlent les paillettes dorées du flamboyant métal, jaunissant les reflets bleutés de leur cristal? L'ombre de vos longs cils s'y calque en filigrane, tel un voile léger sur leurs jours diaphanes. Vous êtes, sans mentir, un hymne à la beauté que Vénus elle-même aurait pu convoiter. Vous me gênez, Cypris. Je veux votre clémence, ma flamme à votre égard angélique est immense. Votre infinie splendeur est le plus beau récif sur lequel ma raison s'éventre, frêle esquif, sans dérive, sans mât, voguant sans gouvernail, qui s'en va s'échouer sur votre blanc corail. Bravant les flots d'aimant chacun de vos soupirs, ainsi qu'un ouragan malmène ce navire. Ô poison assassin, vos effluves ambrés le submergent, bientôt il s'en ira sombrer dans l'abîme béant des glauques profondeurs, d'où remonte vers lui d'angoissantes froideurs. Il s'enfonce à présent, rattrapez-le, madame, sans votre prompt secours, je péris corps et âme. Sirène, vous pleurez? Vous causez mon naufrage? Puis-je encore espérer un tardif sauvetage? Assez, je vous en prie, vos paroles m'atterrent. Je veux votre serment, vos sentiments sincères. Je renais. S'il vous plaît, Cypris, épargnez-moi. Pourquoi dissimuler plus longtemps votre émoi? Vous êtes le portrait de l'amour en personne. Vous la grâce incarnée, somptueuse madone. J'ai des frissons glacés, le front brûlant de fièvre. Puis-je, pour le guérir, l'effleurer de mes lèvres? Cypris est, dirait-on, en pose sérieuse. Ils sont mignons tout plein. Elle semble amoureuse. Ah, que n'ai-je entendu plus tôt cette chanson? Je la veux écouter sur n'importe quel ton. Si par malheur mon père a vent de cette flamme... Angélique, à quoi bon envisager tel drame? N'ayez crainte, mamie, bien noirs sont vos présages. Pensez à maintenant, faites-en bon usage, et laissez vos soucis croupir aux oubliettes. Je resterai discret comme une violette, vis-à-vis des mouchards, garant de notre amour, mais puis-je cependant espérer en retour un mutisme total à l'encontre d'Élise, qui pourrait aisément retourner sa chemise, si quelque bruit perçant de vos lèvres vermeilles trouvait le moindre écho à ses fines oreilles. Ce que vous désirez, ce que vous attendez de ma part, vous sera par avance accordé. Dussé-je être damné, tant pis, je vous adore. J'en ai l'esprit troublé. Embrassez-moi encore. Demain, mon messager vous fera parvenir un billet des plus doux que j'aurai soin d'écrire. Quel spectacle touchant que mes yeux ont pu voir. L'incrédule Cypher ne voudra pas me croire.